Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, kataken kami mejuah-juah. Rehendu nambahi keriahen man banta kerina. I bas pena kebaktinta mari dage, si dengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Piga-piga penegasen i bas momonta. Si pertama, Majelis Runggun tetap persingeti kita i bas peningkaten penyebaran virus COVID-19. Mari tetap sipatuhi protokoler kesehatan i bas kita ngelakoken kegiatan-kegiatanta. Budayaken make masker, mencuci tangan alu sabun, tah pe sibaba hand sanitizer. Menjaga jarak, menjauhi kerumunan ras membatasi mobilisasi. Si peduaken, tetap sitotoken proses kelanjuten perkara perdata kerna gugaten lahan parkir gerejanta. Erpengarapen kita Dibata si nampati ras pe campur tangan i bas proses hukum si nihadapi kita. Runggun gerejanta ras Biro Hukum GBKP ipegegehi Dibata i bas ngalaken persoalen hukum enda. Si peteluken momo si peduaken kebaktin pemasu-masun. Kebaktin pemasu-masun kekelengenta Doktor Jeremia Sitepu, anak turang dingen seninanta, Pertua Emeritusta Bapa Desi Sitepu, ras Nora Emeritusta Nande Desi beru Perangin-angin, anggota GBKP Runggun Jalan Singamangaraja Pematang Siantar, ras Doktor Nora Endang Lestari beru Sinaga, anak turang dingen seninanta, Tuani Hasiholan Sinaga ras Benget beru Banjarnahor, anggota HKBP Dolok Sanggul. Kebaktin pemasu-masun enda ilakoken i bas wari Kamis, tanggal 18 November 2021, naken pukul 15 WIB, tah pe jam 3 karaben. I GBKP Runggun Jalan Sisingamangaraja. E maka kenca dung kari kebaktinta, ula lebe kita mulih, ngerana kari keluarga man banta ngawan perpulungen. Si peempatken, pelaksanaan Pekan Kebaktin Keluarga ilakoken mulai wari enda, Minggu tanggal 14 seh kari ku wari Sabtu tanggal 20 November 2021, alu tatap muka ras tetap ngikuti protokoler kesehatan. Janah lakon persadan si badia i bas pendungi Pekan Kebaktin Keluarga ilakoken i bas kebaktin Minggu si reh, tanggal 21 November 2021. Kerna jadwal ntah pe ingan pulung ras pe pengaturen waktuna banci inenndu bas kertas momonta enda, emkap bas poin 4 Romawi. Si pelimaken, pelaksanaan Bazar Permata Runggun guna mendukung dana anak-anakta Permata ngelakoken prenatal. Ilakoken i bas minggu si reh kenca dung kebaktin minggunta. E maka sidukung kerina anak-anak Permatata i bas ia ngelakoken bazar enda. Si terakhir, si penemken, berita ceda ate. Enggo idilo Dibata kekelengenta, Nande Penti beru Tarigan, i bas wari Jumat tanggal 12 November 2021 i Rumah Sakit Vita Insani. Janah acara adat ras penguburen ilakoken i bas wari enda, Minggu 21 November 2021. E maka man banta perpulungen kari siaturken waktunta guna acara adat ras penguburen enda. Kerna nehken kata pengapul sitimai momo selanjutna. Si barem penegasen bas momonta, selamat ngikuti kebaktin Minggu man banta kerinana. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Keluarga. Sada kesempaten man banta guna ngangkai kerna erti pendilo ras tujun perjabun selaku kita kalak Kristen. Asa bancina, mari ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 319, ayat 1 seh ayat si peteluken. Festival Keluarga si Ngena Ate Dibata. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perintahNa. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumah. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tuhanlah si masu-masu kam si i Sion nari, mbera idahndu kesangapen malem kedekah umur geluhndu, cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu. Sipuji Tuhan, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 414, ayat 1 seh peteluken. Pengakun kerna kinilangasupen ndalanken jabu si ngena ate Dibata. Nina Dibata, "Patuhlah sekalak nandangi si debanna, erkiteken kam mehamat man Kristus." Uga nge dia perdalankenta i bas jabunta sedekah enda? O kam ndehara, patuhlah man perbulangenndu, bagi patuh man Tuhan. Sabap perbulangen nge takal ndehara, bali ras Kristus takal perpulungen. Janah Kristus nge si engkelini perpulungen si jadi kulaNa e. O kam perbulangen, kelengilah ndeharanndu, bagi Kristus engkelengi perpulungen dingen ngendesken kesahNa guna perpulungen e. Kam orang tua, ola pesega-sega anakndu si erbahanca ia merawa, tapi i bas pebelin-belin ia, ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu, sue ras peraten Tuhan, sabap patut idalankenndu. Pehagalah nande-nandendu, e me pedah si pemena radu ras padanna. Mari tole sipebagesi pengangkunta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 200, ayat 1 ras si peteluken. Alu mehamat mindo kami perpulungen tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si enggo ngakuken dosanta, nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu, kam enggo mbiring bagi tengguang, Mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Amin. I bas keriahen ukurta, erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, sipuji dage Ia alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 249, ayat 1, 3 ras si pelimaken. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena buat 1 Korinti 7 ayat 10 seh 11. 1 Korinti 7 ayat 10 seh 11, bagenda katana. Man kalak si enggo erjabu kuperintahken, enda labo perintahku, tapi perintah Tuhan. Sekalak ndehara la banci nadingken perbulangenna. Adi itadingkenna, olanai ia erjabu, pala mulihken ia man perbulangenna e. Bage pe sekalak perbulangen la banci ngulihken ndeharana. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenta tep-tep wari. Haleluya! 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 Gundari sope lenga sibegiken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Ipuji ras ipermuliaken kami Kam, Tuhan. Meriah ukur kami, malem ate kami i bas kerina pasu-pasu. Enggo rende kami muji Kam, bage pe enggo ipenangki kami pertoton-pertoton kami. Sura-sura kami kentisik nari ngaloken sada bagin arah kataNdu. Mindo kami perkuah ateNdu, kuasa KesahNdu si Badia si ndemi pusuh kami, si ndemi ruangan enda. Gelah tuhu-tuhu arah si e, Tuhan, ngasup kami ngaloken ras ngangkai kerna kataNdu. KemahenNdu si nehken kataNdu pe, erkuasa Kam nandangi ia. Ajari pasu-pasuNdu, gelah ngasup ia nuriken sura-suraNdu e nandangi kami kerina si pulung enda. Enda toto ras pengarapen kami, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi Kata Dibata man banta i bas Minggu Keluarga enda, ibuat i bas Kitab Masmur 34 ayat 1 seh kari ayat 9. Masmur 34 ayat 1 seh ayat 9, enda siogeken alu peganjih-ganjih kita ngogekenca, kita si dilaki kari ayat ganjil, kam kerina si diberu ayat genap. Mari sibenaken. Puji-pujin kerna kiniulin Tuhan. Masmur Daud. Tupung ia tading i adep-adepen Alimelek, ipekulah-kulahna ia, jenari ipelawes Abimelek ia. Kupuji Ia, sabap perbahanenNa kerina kalak si itindih. Begikenlah, janah meriahlah. Ertoto aku, ibegiken Tuhan pemindonku, ipulahina aku i bas kerina kebiarenku. Kalak mesera erlebuh man baNa, janah ibegikenNa, ipulahina ia i bas kiniseran-kiniseranna. Malem kal ate kalak si cilinggem man bana, penanam-nanamlah uga belinna kiniulin Tuhan. Ia terjeng jenda kerna bahan khotbahta. Mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Ya, bujur perpulungen si kelengi Tuhan. Lit sada lagu ntah pe film i bas tahun 90-an ntah tahun 2000 akap kami kerna Keluarga Cemara. Je kata-katana nina ngatakenca, "Harta yang paling berharga adalah keluarga. Istana yang paling indah adalah keluarga. Puisi yang paling bermakna adalah keluarga. Mutiara tiada tara adalah keluarga." Ngatakenca lagu enda uga belinna kekelengen, uga belinna kerna keriahen, kedame, si banci sigejapken dikune kenca kita tading i tengah-tengah jabu. Janah lagu enda tuhu-tuhu ncidahken bahwa kerina erta-erta si lit i bas doni enda labo lit belinen asangken keluarga e. Bage. Bahwa dame sejahtera yang utuh, sukacita yang utuh, tuhu-tuhu banci si kerina sigejapken adi ras kita ras isi jabunta, adi tading kita i tengah-tengah jabunta. Tapi adi sinin si jadi masalah genduari, nterem nge kita enda kurang menikmati kerna bagaimana indahnya hidup di tengah-tengah keluarga. Nterem nge kita enda tedehen ateta kerna kalak e, tedehen ateta kalak si deban, tedehen ateta temanta, tedehen ateta kerna dunia luar daripada keluarga kita sendiri. Enda tuhu-tuhu jadi sada perbeben, jadi sada perenungen i bas kita ndalani kegeluhenta. Bagaimana kita menikmati kebersamaan, bagaimana sebenarnya kita hidup di dalam sebuah keluarga, si enggo itepa Dibata, si enggo ibereken Dibata i bas kita ndalani kegeluhenta si tep-tep wari. Ngasup kita ntah lang nggejapken bagi kata-kata lagu enda ndai, bahwa harta yang paling berharga adalah keluarga, istana yang paling indah adalah keluarga, puisi yang paling bermakna adalah keluarga, dan mutiara tiada tara adalah keluarga. La kin luar biasa kap puisi. Banci sikataken bicara uga gia latihna kita ndalani kegeluhenta, ntah pe ndahiken kerina dahinta i bas geluhta si tep-tep wari. Reh kenca, seh kenca kita i rumah, banci sikataken si ngalah-ngalah e banci nantang kerina. Sebab kai? Ada senyuman, ada kasih yang kita dapatkan di tengah-tengah keluarga itu. E makana si jadi penungkunen genduari, apakah keluarga yang hidup di dalam damai sejahtera, nggeluh i bas keleng ate Tuhan e, adalah keluarga yang tidak mempunyai masalah? Jika enda jadi masalah. Ula kari sianggap, ya, gua apa pe keluarga kerna lagu ndai berarti labo pernah je timbul kerna persoalen i bas kegeluhenna ninta ka. Adi sitonton justru kerna, ya, Keluarga Cemara, justru keluarga itu adalah hidup dalam sebuah tantangan. Perekonomian yang terbatas, kerina keluarga, anak-anak kerina i bas paksa si e justru ambil bagian bagaimana memenuhi kebutuhan kehidupan keluarganya. Kerina anak-anak lit ka si erbinaga enda, lit ka si, pokokna, ya, tuhu-tuhu memang mereka penuh dengan kesusahan adi secara dunia, tetapi ada kasih sayang di dalamnya, justru di situ keluarga itu menjadi kuat i bas kegeluhenna. E makana, i bas paksa enda pe kita iajari arah kegeluhen sekalak Daud, uga ia penanam-nanam kerna kiniulin Tuhan i bas kegeluhenna arah temanta i bas paksa enda. Adi sinin kerna kegeluhen sekalak Daud ntah pe si pemasmur i bas paksa si e, uga ia nggejapken keleng ate Tuhan i bas kegeluhenna, labo perban mbelin kal pasu-pasu Tuhan i bas paksa si e maka ibelaskenna kata-kata enda. La. Labo perban ia jadi sekalak raja, la. Labo perban ia enggo luar biasa kegeluhenna, la. Tetapi bas paksa si e justru si pemasmur, uga ia menghadapi erbage-bage persoalen i bas kegeluhenna. Ipilih Tuhan ia jadi sekalak raja. Lenga bo ikundulina kerna kursi kenerajanna, langsung ia ndatken sada tantangen i bas kegeluhenna i bas paksa si e. Sebab kai? La setuju Raja Saul i bas paksa si e, ia digantikan menjadi seorang raja. E makana, kai si terjadi i bas kegeluhen Daud? Ia iayak-ayak prajurit Raja Saul i bas paksa si e. E makana tuhu-tuhu sada perbeben, sada tantangen kegeluhen si ihadapina seh makana ia lawes ku negeri Pilistin, kalak si la nandai Dibata i bas paksa si e. E makana seh ku gua-gua, ku kerangen, kiam ia sebab kai? Lanai bo lit rasa nyaman si igejapkenna i bas kegeluhenna. E makana i bas bahan ogenta enda ikatakenna jenda, uga kerna Daud tupung si e i adep-adepen Alimelek, ipekulah-kulahna ia, ipekulah-kulahna la demsa ukurna jenari ipelawes Abimelek ia. Perban situasi yang cukup-cukup kalut, i bas kebiaren si lit i bas dirina i bas paksa si e, ipemotu-motuna bana enggo tempa ia jadi kalak ado. Em situhuna si terjadi i bas paksa si e. Lanai bo tempa iakapna jalan keluar i bas kegeluhenna i bas paksa si e. Makana tuhu-tuhu hidup di dalam sebuah tantangan, hidup di dalam sebuah penderitaan. Tetapi i bas ia ernalem erpengendes man Tuhan, kai si igejapkenna i bas paksa si e situhuna jadi berbalik 180 derajat. Engkai makana banci berbalik, banci sioge i bas ayat 5 seh ayat 8, i jenda iturikenna, "Ertoto aku ibegiken Tuhan pemindonku," nina. I bas ayat 6, "Kalak si itindih erpengarapen man baNa. Meriah ukurna, la aru atena." Ayat 7, "Kalak mesera erlebuh man baNa, e makana malekat Tuhan engkawali ia." Jadi lit telu hal si ilakukenna, ertoto, bage pe erpengarapen, bage pe erlebuh man Tuhan. Arah kai si ilakukenna enda, kai si terjadi? Datang malaikat Tuhan, igejapkenna i bas kegeluhenna, janah enda me si engkawali perdalanen kegeluhenna. Janah arah si e kai si ikatakenna i bas ayat 2 seh ayat 4, "Ngataken bujur aku man baNdu, Tuhan." Bage. E makana meriah, kupuji Ia sebab perbahanenNa. Mari siberitaken berita si meriah. Ertina, arah ia erpengarapen man Tuhan, ngendesken kegeluhenna man Tuhan, tuhu-tuhu kai si igejapkenna, tantangen si igejapkenna, penderitaan si igejapkenna i bas paksa si e, Tuhan mengubahkan itu menjadi sebuah sukacita i bas kegeluhen. Erpengarapen kenca ia man Tuhan, dia merasakan bagaimana Tuhan melawat, uga Dibata nemani ras engkawali kegeluhenna arah malaikat-malaikat. Em si terjadi, si igejapken kerna si pemasmur, e makana i bas keriahen ukurna e, kai nina, "Aku mau memberitakan berita si meriah." Mari siberitaken berita si meriah, kemulian Tuhan. Mari deruras kita muji gelarNa. Uga kerna sukacita yang dia rasakan i bas ia ndalani kegeluhenna, sebab tuhu-tuhu igejapna keleng kal ate Dibata e aku. Bage nina. Uga kira-kira kita ndalani kegeluhenta sedekah enda? Terlebih jenda kita berbicara masalah minggu keluarga. Adi ngerana kita kerna keluarga ndai, bagi kata kami si pemena ndai, konsepta mungkin saja bahwa jabu si dem alu keriahen itu, keriahen e berarti jabu lepas dari tantangan. Tetapi adi kami ngatakenca labo, justru keluarga e la banci lepas arah tantangan. E makana Andar Ismail nuliskenca, ya, selamat ribut rukun i bas keluargandu nina. Selamat ribut dukun. Ngatakenca bahwa persoalan itu pasti timbul di tengah-tengah keluarga. I bas kita ndalani kegeluhenta, kam orang-orang tua kami si enggo berpuluh-puluh tahun menjalani kehidupan keluarga. Adi kami nguda denga ngenda. Ya, paling 10 tahun denga adi kami ndalani perjabun kami, 11 tahun i bas tahun ini. Tapi si jadi masalah genduari sudah berpuluh-puluh tahun. Apakah benar keluarga kita pernah lepas dari persoalan? Mulai kita erjabu sedekah enda, lit nge kira-kira kita enda keluarga jabu si la pernah ersoal? Ntah labo lit, na bage me ya. Pasti banyak tantangannya. Perban kai? Kita mempunyai pola pikir yang berbeda, latar belakang yang berbeda, cara hidup yang berbeda. Guna mpersadaken si enda saja pe da kam mesere, bage me ya. Lenga bo kita berbicara masalah ekonomi, lenga bo kita berbicara masalah anak-anak, ras si debanna kerina. Bage pe ras sangkep geluhta, orang-orang yang ada di sekeliling kita. Itu pun bisa menjadi jalan persoalan di tengah-tengah keluarga. Ngatakenca berarti memang penuh dengan tantangan sebuah keluarga itu. Si jadi penungkunan, jadi kuga nge keluarga si nggeluh i bas damai sejahtera. Adi kami ngatakenca, keluarga yang hidup dalam damai adalah keluarga yang mampu mengatasi masalahnya sendiri. E makana keluarga yang sudah dewasa berarti keluarga yang mampu mengatasi setiap persoalan-persoalan yang timbul di dalam keluarganya. Uga gelah ngasup kita ndalani si e, me kang gundari si jadi masalah. Ya, mari hiduplah di dalam Tuhan, bagi si kataken si pemasmur enda ndai. Ertoto, erpengarapen, ras erlebuh man Tuhan. Adi bas erlajar kita arah kitab Pemasmur enda, berarti si e tuhu-tuhu jadi kata kunci hidup di dalam damai sejahtera Tuhan. Jadi labo kerna kebayaken, labo kerna banci sikataken, ya, sigandengen kita ku japa pe, labo perban romantisna kita di dalam Facebook, la. Tetapi bagaimana kita hidup merasakan kasih Tuhan itu dalam kehidupan kita. Makana adi kami ngatakenca, keluarga yang semakin dekat dengan Tuhan adalah keluarga yang semakin mampu merasakan kasih Tuhan itu di dalam kehidupan. Janah keluarga si tuhu-tuhu megegeh ertoto i bas Tuhan i bas geluhna, pasti keluarga itu semakin mengasihi keluarganya. La banci la, reh gegehna kita notoken sekalak jelma, pasti reh ngenana ateta ngenen ia. Reh kelengna ateta ngenen ia. Cubakenndu, uga gia segatna atendu pagi ngenen sekalak jelma. Totokenndu tiap wari, "Sampati aku, Tuhan, sampati aku." Totokenndu, belaskenndu gelarna e, la banci la. Turah pagi keleng atendu man bana. Keleng ate enda, tanda kutip ya, ula ka ku si deban-si deban ka kari sikaitken bage maksud kami. Tapi kasih itu pasti semakin kuat bas kita ndalani kegeluhenta. Kami sendiri gejapken kami si e, la kenca kutotoken Nora, la banci lang serbut kel ukurndu nuna natap-natapsa, bage me istilah. Tetapi lit kenca kinirsadanku ras Tuhan, uga gia perdalanen kegeluhenna, uga gia pengeranana, mon-mon ngasup aku guna ngalo-ngalosa. Keleng kel ateku nandangi ia, tedeh ateku nandangi ia, bage me istilah. Kutatap kenca ia, la banci lang maba kemalemen ate bas pusuhku. Tek aku kerina itu adalah hanya karena kuasa doa. Adi gegehku kupenalem lo tuhu, sebab kai banyak wanita yang lebih cantik yang bisa kulihat dalam kehidupanku. Bage me secara logikana selaku kita dilaki. La banci la. Secara kemanusiaan kita pasti kita mempunyai, ya, perbandingan-perbandingan yang lain dalam kehidupan kita. E makana rusur kita membanding-bandingken kerna ndeharanta ras ndehara kalak si deban, perbulangenta ras perbulangen kalak si deban. Bagi si anu min kam, bagi si anu min kam. Itu adalah keluarga yang tidak pernah hidup di dalam doa, adi kami ngatakenca. E makana megegehlah kam notoken pasanganndu, gelah reh bagasna kekelengenndu e man bana, bage pe reh bagasna gejapkenndu uga tuhu-tuhu Dibata e masu-masu perdalanen kegeluhenta. Reh bagasna sigejapken uga kekelengen Dibata e masu-masu kerna kerina isi jabunta. Jadi, jikalau kita jauh dengan Tuhan, jangan harapkan kita merasakan kasih Tuhan dalam hidup kita. Baru si berikutna arah bahan khotbahta enda, i bas temanta nina ndai penanam-nanam kiniulin Tuhan. Kalak si enggo ngenanami kiniulin Tuhan i tengah-tengah jabu, ciri-cirinya adalah kai? Keluarga e pasti keluarga yang mampu mengucap syukur dalam hidupnya. Ngasup ngataken bujur man Tuhan, i bas ia ndalani kegeluhenna si tep-tep wari. Bage me ia. Pasti. E makana ia ersada kin arihna, i bas ia nama persembahan, i bas cara hidupna, pasti ersada arihna, sebab kai? Igejapkenna si e kerina pemere Dibata. Nah, e makana kalak si enggo nggejapken kiniulin Tuhan, labo pernah mbiar ngataken bujur man Dibata i bas geluhna. Bage me ia. Jadi labo pernah ia rubat perban persembahan. Sebab nterem nge misalna keluarga enda sada melumbar mere persembahan man Tuhan, misalna kerja rani bagi si lakuken kita ndai, sada ka banci kari enggo jadi nimbaki je jadi turah perubatan, me bage istilah. Tetapi adi enggo ersada ia ras Tuhan, ersada kin arihna guna mere man Tuhan, bage me ia ngataken bujur, sebab kai? Tek ia, kiniliten si lit i bas ia, Tuhan yang memberi, sebab kai? Kiniulin Tuhan nge enda i bas geluhku. E me si pertama. Baru kalak si enggo ngenanami kiniulin Tuhan i bas geluhna, berarti ia tutus ia ertoto, membentuk sebuah persekutuan di dalam keluarganya. Bage me ia, lit persekutuan. Adi kami mulai Munte nari barenda nari pe, setiap pagi-pagi pasti isempatkan kami bernyanyi bersama, berdoa bersama di dalam keluarga. Bage me ia. Sebab igejap kami, e ngenca kepeken gegeh kami. Pernah si la lakoken kami, hampa tuhu-tuhu igejapken kami. Melala perubatan, melala persoalen, tempa-tempa dame idah kalak kerna jabu-jabu pandita ka enda tena. Lang kepeken labo bagi jabu pandita. Bage e tuhu-tuhu igejapken kami i bas geluh. Tetapi pada saat kami mau bersatu hati, mau bernyanyi bersama, berdoa bersama di dalam keluarga, justru damai itu semakin kuat di tengah-tengah jabu. Uga gia perbeben, uga gia tantangan si hadapi tengah-tengah keluarga, jikalau kita satu dalam hati dalam berdoa, pasti Tuhan yang menolong. Damai sejahtera e banci sigejapken i bas geluhta. Itu adalah ciri-ciri kalak si enggo nggejapken kiniulin Tuhan i bas geluhna. Baru si berikutna ibahan kami jenda. Kalak si ngenanami kiniulin Tuhan i bas geluhna, inanamina bahwa setia ia man pasangenna. Bahwa pasangenna e, e pe pemere Dibata nge. Me kiniulin Tuhan. Anak-anak e pemere Dibata. Berarti setia kepada keluarga. E makana i bas ogenta ndai, tangkas ikataken Rasul Paulus nina i jenda, "Man kalak si enggo erjabu, kuperentahken enda labo perentahku, tapi perentah Tuhan. Sekalak ndehara la banci nadingken perbulangenna, adi itadingkenna olanai ia erjabu, pala mulihken ia man perbulangenna. Bage pe sekalak perbulangen la banci ngulihken ndeharana." Berarti orang yang telah merasakan kasih Tuhan dalam hidupnya harus, labo lit kerna tawar-menawar, harus setia kepada pasangan. Adi bas khotbah kami bas pemasu-masun si rebih, kami ngatakenca bahwa, ya, mari kita bercermin arah asuh-asuhen, kerna asuh-asuhen si iciptaken Tuhan yang setia kepada pasangannya. Merpati setia kal nandangi pasanganna. Angsa setia kal nandangi pasanganna. Adi lit kam si memelihara angsa i bas paksa enda, coba botongndu kari pasangenna e. Banci kari erkadiola kal kap nggeluh, sebab lanai lit temanna. Bicara nterem gia kari ia je, serap kari ia sisada. La lit temanna, pasti temon-mon tadingkenna temanna e. Mesera kal, la ia nggit ndarami pasangan si deban. Merpati nindu, tangkapndu kari adi enggo idahndu merpati berpasang-pasangan, tangkapndu pasangenna e, sada kari labo nggit ia ndoh kabang e. Pasti keliling-kelilingina rumahndu e. Itu sifat merpati, setia kepada pasangan. Ngatakenca, kesetiaan kepada pasangan e tuhu-tuhu em si ngena ate Tuhan. Ula sempat ganjangen harga diri merpati i bas kesetianna ras angsa, asangken kita selaku manusia si itepa Dibata, dem i bas kebadian, dengan harga diri yang luar biasa, harkat martabat yang sangat luar biasa i bas kegeluhenta. Ula ganjangen kerna harkat martabat si endah ndai, asangken kita selaku manusia. Me bage Mamre? Iya, pertahanken si e, sebab em si ngena ate Tuhan i bas kegeluhenta, bage pe man kam Moria kami. Setialah kepada pasangan. Rasakan bahwa pasangan itu adalah pemberian Tuhan, keniulin Tuhan e i bas kegeluhenta. Baru si berikutna si perlu kal akap kami i bas bahan khotbahta enda, ia, i bas kita ngenanami kerna pemere Dibata i bas kegeluhenta, anak-anak e adalah anugerah yang sangat luar biasa i bas kita ndalani geluhta. Labo ngatakenca ntah lit kam perpulungen kami jenda si langa itandai kami, si langa dat pupus, ngatakenca la lit anugerah i bas kam, lang. Sebab itu adalah salah satu bagian dari anugerah itu, salah satu. Tapi i bas pasu-pasu Tuhan kita si enggo ndatken pupus, kam kerina orang tua kami si enggo ndatken kempu, ia rawat, kelengi kerina anak-anakta i bas kita ndalani kegeluhenta, karena itu adalah anugerah Tuhan yang luar biasa. E makana anak-anak e pe adalah sebuah titipan yang perlu dirawat. Em kiniulin Tuhan i bas geluhta. Bage me ia. E makana tanggung jawab selaku orang tua mabai anak-anak e ku ngerembakken diri man Tuhan. Janah em jadi perpadanenta. Em jadi perpadanenta. Na sangana kita mabai ia ku tengah-tengah gereja ntah pe i peridiken. Tanggung jawab kita selaku orang tua. E makana, i bas kam ngecapken kiniulin Tuhan bahwa anak adalah anugerah, berikan waktu yang sebanyak-banyaknya nandangi anak. Labo terjeng memenuhi kebutuhannya secara ekonomi, ia nukur uisna nekolahken ia ras si debanna, perlu pendidikan moral, perlu je pendidikan rohani i bas kita ndalani kegeluhenta. Itulah tanggung jawab kita. Adi memang tuhu-tuhu si kecapken e jadi sada bagian arah kiniulin Tuhan i bas geluhta, pekena-kena, berikan yang terbaik nandangi anakta, bukan hanya berbicara masalah ekonomi, tetapi moralnya dan rohaninya, itu adalah tanggung jawab kita. Melala denga kiniulin Tuhan si deban, si banci ikecapken kita i bas kegeluhenta. La banci la, kata kunci si kataken kami ndai, reh rembakna kam ras Tuhan, pasti reh buena kiniulin Tuhan si lit i tengah-tengah jabunta si banci sikecapken. Selamat ngaloken kiniulin Tuhan i tengah-tengah jabundu. Bage pe bas paksa enda kita ngelakoken kerna pelantiken pengurus perpulungen jabu-jabu i tengah-tengah runggunta, Jalan Sisingamangaraja enda. Selamat lebe kataken kami man bandu kam kerina kekelengen kami si terpilih jadi pengurus perpulungen jabu-jabu. Temanta i bas paksa enda ndai nina penanam-nanam kiniulin Tuhan. Tek kami, adi ngasup kam ngatakenca tema enda penanam-nanam kiniulin Tuhan, keterpilihenndu e pe jadi pengurus perpulungen jabu-jabu, e pe salah satu bagian i bas kiniulin Tuhan i bas geluhndu. Harus kam yakini kerna si e. Adi ngasup kam ngatakenca bahwa keterpilihenku saat ini adalah bagian dari anugerah Tuhan i bas geluhku, i bas kam ndahiken dahin e pagi, enggo pasti kami perpulungen enda, dame nari ngiakap kami ngikuti perpulungen jabu-jabu e. Sebab kami kai, berkat Tuhan si enggo igejapkenndu e, pasti ipepalerndu nandangi kami selaku ngawani perpulungen, selaku serayan Tuhan pertua diaken. Pasti ngasup kami pagi kerjasama ras kam guna ndahiken kerina dahin pelayanan enda. E makana, labo sada kebetulan akap kami kerna tema enda i bas pelantikenndu i bas wari enda. E makana siukuri keterpilihen e, Bagi ulihi kami kata-kata si kataken kami rebi, ula min sempat pengurus e si man urusen i bas perpulungen jabu-jabu e. Tetapi benar-benar seorang pengurus ningen e berarti ngepkep, ngarak-ngarak kerna perpulungen e, itulah fungsi pengurus. E makana, lanai bo kami gedangsa ngerana nandangi kam, ya, selamat melayani, selamat bergabung di dalam dunia pelayanan. Ya, ingetndu LKMD ndai, latih keri meling dame, tapi tujuan hidup kita mendapatkan damai sejahtera itu. Selama kurang lebih kari enda 3 tahun kam melayani, dame itu adalah menjadi upah kita i bas ndahiken dahin enda. Tuhan si masu-masu kam kerina. Amin. Ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, i bas kami enggo ngaloken kerna kataNdu i bas wari Minggu Keluarga, tuhu-tuhu jadi sada keriahen kemalemen ate nandangi kami, i bas kami iajari, ipersingeti mulihi uga pentingna sada keluarga i bas kegeluhen kami, uga ergana kerna kiniersadan kami i tengah-tengah keluarga, bahwa keluarga e tuhu-tuhu jadi ingan kami guna rekreasi, keluarga e jadi tuhu-tuhu ingan kami guna ndatken kemalemen ate, keriahen si tuhu-tuhu i bas geluh kami. Reh kenca kami i darat nari i bas erbage-bage tantangen kegeluhen, idah kami pasangan hidup kami bage pe ras kerina anak-anak, tuhu-tuhu si maba kemalemen ate keriahen i bas geluh kami. Ajari kami, Tuhan, gelah ngasup kami menciptaken sada keluarga si dem alu dame bagi sura-sura Tuhan i bas geluh kami, gelah arah keluarga kami e, Bapa, banci tuhu-tuhu terpuji, termulia Kam. Bapa si ni Surga, kentisik nari pe lakuken kami pelantiken pengurus perpulungen jabu-jabu i tengah-tengah gerejaNdu enda. Kam si masu-masu kerina kekelengen kami si enggo ipilih Kam guna ndahiken kerina dahin kepengurusen perpulungen jabu-jabu enda, gelah tuhu-tuhu alu erkemalangen nandangi Kam, ialokenna dahin e, ngatakenca, "Enda aku, utuslah aku." Enda toto ras pengarapen kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, asa bancina mari radu tedis kita kerina. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Ninta dage ras-ras. Perpulungen kundul kam. Genduarisa paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngataken bujur nina, "Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo ipadankenndu man si Megancangna." Tupung kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 343. Pasu-pasu bas Tuhan nari, kejamken kami tep-tep wari. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras doa syafaatta, ertoto kita. Malem ate kami, meriah ukur kami nggejapken keleng ateNdu i bas kami ndalani geluh kami setep-tep wari, Tuhan. Mbelin tuhu perkuah ateNdu e, si tetap mereken kejuah-juahen, kesehaten, si masu-masu isi jabu, bage pe si ncukupken keperlun-keperlun geluh kami. E maka i bas kebaktin enda, ngaku kami kerina kiniliten kami e rehna i bas Kam nari. Iendesken kami pengataken bujur kami nandangi Kam. Aloken pasu-pasuNdu persembahen enda bagi bunga si merim i adep-adepenNdu. Janah erpengarapen kami, gelah tetap pasu-pasuNdu kegeluhen kami, pasu-pasuNdu dahin-dahin si lakoken kami, gelah alu si reh ngasupna pe kami bas wari-wari si reh enda, nggejapken kiniulin Tuhan, bage pe reh ngasupna ka pe kami ngataken bujur nandangi Kam. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda Tuhan, ertoto kami nandangi perdalanen pelayanen i tengah-tengah gereja. Pasu-pasuNdu kerina dahin pelayanen si irencanaken kami. Terlebih mulai kari berngi, ilakoken kami, Tuhan, Pekan Keluarga i bas tahun 2021 enda. Mindo kal kami kuasa keleng ateNdu, si tuhu-tuhu ngarak-ngarak kerina perpulungen Tuhan. Bereken ukur si ertedeh ate nandangi Kam. Bereken ukur si ertedeh ate nandangi KataNdu. Gelah tuhu-tuhu Tuhan, i bas Pekan Keluarga enda, ngasup kami guna ngikutisa, mulai berngi si pemena seh ku berngi si pepituken. E maka tuhu-tuhu i bas kerina persekutuan si lakoken kami e, banci kami iperlengkapi, ipegegehi, gelah alu si e Bapa, tuhu-tuhu keluarga kami jadi keluarga si sempabu, si ngena iakap Kam. KemahenNdu kerina si nehken KataNdu i bas kerina Pekan Keluarga enda. Pandita kami, terlebih Pandita Sidarat nari, pertua diaken emeritus kami, erkuasa Kam, keleng ateNdu tuhu-tuhu si ndemi kegeluhenna, pasu-pasuNdu jabuna, pasu-pasuNdu dahin-dahin si lakokenna, gelah alu si meriah ukurna ndahiken dahin e. Janah si pentingna, mindo kami nandangi Kam, bereken pemeteh, kepentaren, kebijaksanaan, gelah ngasup ia ngamburken KataNdu bagi si isura-surakenndu. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami, Tuhan, nandangi kerina perpulungen Tuhan si enggo nehken persembahen bulanen ntah pe persepuluhenna. Aloken pasu-pasuNdu persembahen enda. Janah erpengarapen kal kami, mereken tetap kejuah-juahen, kesehaten ku tengah-tengah jabu, dame ku tengah-tengah jabuna, gelah meriah ukurna, Tuhan, i bas ia ersembah nandangi Kam arah kerina kinilitenna, terlebih i bas ia nehken tanggung jawabna. Bage pe pasu-pasu kerina kekelengen kami si lenga nginget, si lenga ngendesken persembahen bulanenna. Kam tuhu-tuhu si ersuruh, si nuktuk pusuh peratenna, gelah i bas wari-wari si reh enda ngasup ka ia, Tuhan, guna nehken tanggung jawabna selaku kalak si tek. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto ka kami nandangi sinaturang kami si berulang tahun i bas sada minggu si reh enda. Tangkas itatapNdu, idahndu kerna tertulis i bas momo kami. Pasu-pasu kerina kekelengen kami enda. Bereken kejuah-juahen, kesehaten, panjang umur. I bas ertambahna kerna usiana, ertambah-tambah min kengasupenna nggejapken keleng ate Tuhan. Erpaguhna kinitekenna nandangi Kam. E maka i bas ertambahna usiana enda, Tuhu-tuhu reh ngasupna pe ia muji ras mpermuliaken Kam i bas ia ndalani kegeluhenna i bas wari-wari si reh enda. Bage pe ertoto kami nandangi kekelengen kami si berulang tahun perjabun keluarga Leo Chandra Sihotang ras Emi Priska beru Kacaribu. Iendesken kami ke Jenda iogeken kami SK pengurus perpulungen jabu-jabu. Surat keputusan Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Jalan Simangaraja Pematang Siantar, nomor 073/SK/SM Raja/11 Romawi/2021. Menimbang dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan, menetapkan. Pertama, melantik dan menetapkan pengurus PJJ sektor di lingkungan GBKP Runggun Majelis Jemaat Jalan Simangaraja Pematang Siantar, periode 2019-2024, yang susunannya sebagaimana terlampir pada surat keputusan ini. Kedua, pengurus PJJ sektor mempunyai tugas sebagai berikut. Pertama, melaksanakan dan mengkoordinir kegiatan kesaksian, persekutuan, pelayanan, dan keuangan di wilayah sektornya masing-masing. Kedua, mengadakan evaluasi, koordinasi, dan komunikasi dengan penatua diaken PJJ sektor. Ketiga, menghadiri musyawarah anggota sidi jemaat dan rapat koordinasi tingkat runggun atau majelis jemaat GBKP Jalan Sisingamangaraja Pematang Siantar. Ketiga, dalam melaksanakan tugasnya, pengurus PJJ sektor bertanggung jawab kepada anggota jemaat sektor masing-masing di bawah koordinasi BP GBKP Runggun, Majelis Jemaat Jalan Simangaraja Pematang Siantar. Keempat, surat keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan dan apabila terdapat kekeliruan di dalamnya, akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Pematang Siantar pada tanggal 14 November 2021, BP Majelis Runggun GBKP Jalan Simangaraja Pematang Siantar, Ketua, Pertua Insinyur Mustafa Ginting, M.Si., ditandatangani, Sekretaris, Pertua Simon T. Tarigan, S.Pd., M.M., ditandatangani. Susunan pengurus PJJ sektor di lingkungan GBKP Runggun, Jalan Simangaraja, Pematang Siantar, periode 2019-2024. Sentabi man bandu kam senina turang kami, ilebuhken kami kari gelarndu, mis kam reh ku lebe enda. Pengurus PJJ Sektor 1. Ketua, Riwana Beru Perangin-angin. Sekretaris, Patifah Yulianti Beru Girsang. Bendahara, Sri Mulyani Beru Tarigan. Pengurus PJJ Sektor 2. Ketua, Suryanto Pinem. Sekretaris, Putra Barus. Bendahara, Rita Sri Putri Beru Sitepu. Pengurus PJJ Sektor 3. Ketua, Erik Tarigan. Sekretaris, Antoni Advent Tarigan. Bendahara, Marta Ulina Beru Barus. Pengurus PJJ Sektor Rindam 1. Ketua, Waspada Tarigan. Sekretaris, Sangapan Siahaan. Bendahara, Hotmauli Beru Malau. Pengurus PJJ Sektor Rindam 2. Ketua, Harapen Ginting. Sekretaris, Etnos Advent Karo Sekali. Bendahara, Salamah beru Perangin-angin. Pengurus PJJ Sektor Rindam 3. Ketua, Matius Barus. Sekretaris, Josnan Tarigan. Bendahara, Rona Nensi beru Sembiring. Gundari mari sibengketi kerna liturgi pelantiken pengurus PJJ-nta enda. Mari sijaga kerna kebadianna. O senina ras turang, i jenda tedis senina turangta si enggo terpilih jadi pengurus perpulungen jabu-jabu Runggun Jalan Sisingamangaraja, periode 2019 seh 2024. Genduari me sisehken dahin enda man bana, man bandu si terpilih jadi pengurus perpulungen jabu-jabu Runggun Jalan Sisingamangaraja. Isingetken lebe man bandu aturen dahin i bas kam ndahiken kepengurusen perpulungen jabu-jabu. Dahin e erpalasken ku bas Pustaka Si Badia, si naksiken maka Dibata si mada dahin e, e me Dibata si dem kineraturen. Pengurus perpulungen jabu-jabu muat bagin i bas dahin gereja, e me persadan, kesaksin, ras pelayanen. Guna kiniulin ras kineraturen dahin e, ilitken pengurus perpulungen jabu-jabu. Dahin pengurus perpulungen jabu-jabu e me, sada, ngelakoken ras mengkoordinir dahin persadan, kesaksin, pelayanen, bage pe ras perduiten. Sipeduaken, erbahan evaluasi, koordinasi, ras komunikasi ras pertua diaken perpulungen jabu-jabu. Sipeteluken, ikut musyawarah ngawan runggun. Kerina enda lit i bas pengaturen ntah pe koordinasi runggun gereja. Guna si e gejapkenlah maka dahin enda, e me dahin si niendesken Dibata man bandu. Si peremena, jagai dirindu, dingen jagai pe kerina kalak si enggo itetapken Kesah Si Badia man kepkepenndu. Permakanilah perpulungen Tuhan si enggo itebusiNa. Sipeduaken, ola meganjang ukurndu, ola erpenalem pe i bas kebayaken si la erketentun, tapi erpenalemlah i bas Dibata, si mereken man banta kai si perlu i bas geluhta. Sipeteluken, si erdahin Dibata, erdahin Ia alu kebujuren, alu pemeteh ras kepentaren, alu ate saber, alu kiniulin, alu penampat Kesah Si Badia, alu keleng ate si tuhu-tuhu, alu meritaken berita si tuhu-tuhu, janah alu gegeh si rehna i bas Dibata nari. Sipeempatken, dage ersinalsallah min terangndu i lebe-lebe kalak si nterem, gelah adi idahna perbahanenndu si mehuli, ipujina Dibata Bapandu si i Surga. Genduari enggo ibegindu kerna palas ras dahin pengurus perpulungen jabu-jabu. Dingen si e Dibata jine mereken gegeh ras kepentaren man bandu ndahiken dahin e. E maka iendesken me dahin e man bandu. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." I bas gelar Runggun Gereja Jalan Sisingamangaraja, ilantik kami me kam, Ketua Driwana beru Perangin-angin, Sekretaris Fatipah Yulianti beru Girsang, Bendahara Sri Mulyani beru Tarigan, jadi pengurus sektor 1. Ketua Suryanto Pinem, Sekretaris Putra Barus, Bendahara Rita Sri Putri Beru Sitepu, jadi pengurus PJJ sektor 2. Ketua Erik Tarigan, Sekretaris Antoni Advent Tarigan, Bendahara Marta Ulina Beru Barus, jadi pengurus PJJ sektor 3. Ketua Waspada Tarigan, Sekretaris Sangapan Siahaan, Bendahara Hotmauli Beru Malau, jadi pengurus PJJ sektor Rindam 1. Ketua Arapen Ginting, Sekretaris Enos Advent Karo Sekali, Bendahara Salamah Beru Perangin-angin, jadi pengurus PJJ sektor Rindam 2. Ketua Matius Barus, Sekretaris Josnan Tarigan, Bendahara Rona Nansi Beru Sembiring, jadi pengurus PJJ sektor Rindam 3. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Sekretaris, bendahara. E maka, tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si idahikenndu i bas Tuhan. Amin. E maka, tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si idahikenndu i bas Tuhan. Amin. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si idahikenndu i bas Tuhan. Amin. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si idahikenndu i bas Tuhan. Amin. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si idahikenndu i bas Tuhan. Amin. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si idahikenndu i bas Tuhan. Amin. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la idahikenndu i bas Tuhan. Amin. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si idahikenndu i bas Tuhan. Amin. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si idahikenndu i bas Tuhan. Amin. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si idahikenndu i bas Tuhan. Amin. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sia-sia si idahikenndu i bas Tuhan. Amin. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si idahikenndu i bas Tuhan. Amin. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si idahikenndu i bas Tuhan. Amin. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si idahikenndu i bas Tuhan. Amin. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si idahikenndu i bas Tuhan. Amin. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si idahikenndu i bas Tuhan. Amin. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si idahikenndu i bas Tuhan. Amin. O senina-senina, alokenlah pengurus perpulungen jabu-jabu Runggun Jalan Sisingamangaraja enda. Pehaga dingen itotoken kam ia, gelah megegeh ras mbiar ia man Dibata i bas ndahiken dahinNa. Amin. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 68. Ngataken bujur kami nandangi Kam, Tuhan, i bas kerina kuasa keleng ateNdu nandangi gerejaNdu, Runggun Jalan Sisingamangaraja. I bas wari enda enggo ialokenndu, iutusNdu kerina kekelengen kami si enggo erpadan i lebe-lebeNdu, bage pe kami kerina si jadi saksi kerina perpulungen Tuhan. I bas ia enggo ngakuken perpadanenna ikut muat bage, ndahiken dahin pelayanen jadi pengurus perpulungen jabu-jabu i tengah-tengah gerejaNdu Jalan Sisingamangaraja. Bapa, keleng ateNdu tuhu gerejaNdu. E maka mindo kal kami nandangi Kam. Pasu-pasuNdu kerina kekelengen kami enda. Bereken gegeh, pemeteh, kepentaren man bana. Bereken kesabaren i bas ia ndahiken dahin e. E maka alu si e Tuhan, kerina kekelengen kami enda banci tuhu-tuhu jadi usihen guna jadi pemimpin, mabai kerina ngawani perpulungenNdu i tengah-tengah sektorna masing-masing, gelah reh pagutna ia erkiniteken nandangi Kam. Iendesken kami kegeluhenna, iendesken kami jabuna, rikut pe ras kerina pendahinna, gelah Kam tuhu-tuhu Dibata si erkuasa, gelah alu si e Tuhan, i bas ia ndahiken kerina dahin e, kemalemen ate jadi sikerajangenna. Pasu-pasu kerina ngawani perpulungenNdu, bage pe ras kerina kami serayan, gelah ngasup kami natang-natang notoken, bage pe bekerja sama ras kerina kekelengen kami enda, i bas ndahiken kerina dahin e. Enda toto ras pengarapen kami, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, tandana kita ngelakoken pelantiken pe i bas wari enda, e maka siendesken persembahenta ku lebe, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 450. Asa bancina mari radu tedis kita kerina. Sisahken perpadanenta man Dibata. Dibata mpersadaken si jabu guna mpekena-kena doni enda. I bas mpetaguhi perpadanenta, sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-enden nomor 457. Keleng ate orang tua, nandangi kita anak-anakna, bage me keleng ate Tuhanta, nandangi kita buah atena. Malem tuhu man keleng atena. Bagi lau meler i deleng beri, meler ku sua la lit pentepna. Bage me lias ate Tuhanta, nandangi kita buah atena. Malem tuhu man lias atena. Bagi terang matawari bage, nerangi doni lanai gelap pe. Bage me pasu-pasu Tuhanta, nandangi kita buah atena. Malem tuhu man pasu-pasuna. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas terang Kata Dibata, maka ngasup kam ndalanken tanggung jawabndu selaku bapa, nande, ras anak i bas jabundu. Perulihenndu e me nggeluh i bas keluarga si dem kesangapen ras kemalemen ate. Guna mpeteguhi kam, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Bas pendungi kebaktinta, mari ras kita i bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng gedung, kundul kita lebe. Rikutken momonta ndai, i bas rencana pemasu-masun kekelengenta, Dokter Jeremia Sitepu, e maka man bandu kam kerina kekelengen kami, keluarga Sitepu Karo mergana. Ilebohkan kami kam ku lebe enda guna erbelas. Bujur, si niamati kami, kam runggun gereja Jalan Singamangaraja enda, bage pe BPMR, bage pe pendeta kami, pertua diaken emeritus, bage pe pengurus PJJ, terlebih si baru dilantik, bage pe pengurus kategorial, bapa nande, turang senina, bage pe anak-anak kami Permata kerina. Si niamati kami, kam kalimbubu kami, si ngalo ulu emas, Perangin-angin mergana, bage pe Bangun ras teman sedalan kerina. Bage pe puang kalimbubu kami si ngalo ciken-ciken, Sembiring mergana, Kaban mergana ras teman sedalan kerina. Pertama-tama lebe isehken bujur man Tuhan Dibata, sebab ibereken Dibata denga man kita kesehaten, kejuah-juahen banci kita pulung i tengah-tengah gereja enda lit i bas mejuah-juah. Kami jenda tedis kerina Karo mergana ras Kemberahen. Guna nehken kata, nehken tenah man kita kerina. Kerna perjabun kempundu, anak kami, seninandu, turangndu, bere-berendu, permenndu, impalndu, si Jeremia Sitepu, ras impalna Nora Endang Lestari beru Sinaga. Emkap ilakoken persikapen i bas wari Kamis, tanggal 18 November 2021, ibenaken jam 8 erpagi-pagi i rumahta, Jalan Singamangaraja nomor 19, depan USI. Bage pe acara pemasu-masun ilakoken i bas wari Kamis ka, jam 15 atau jam 3 karaben, ingan gereja tenda GBKP Jalan Singamangaraja, Pematang Siantar. Janah bage pe kerja adatna, enda ilakoken i bas wari Jumat, tanggal 19 November 2021 enda, ibenaken mulai jam 8 erpagi-pagi seh dung. Inganna en HKBP Sopo Godang, Jalan Gereja, Pematang Siantar. Bagem kerna undangen enggo isehken kami, ntah lenga seh undangen man banta, enda me undangen secara langsung isehken kami man kita kerina, gelah banci kita lampas reh, baik ku pemasu-masun bage pe kerja adatna. Gelah banci kerina erdalan mehuli, sebab kerja adatna siban dua versi, adat Karo lebe erpagi-pagi lampas kita, bage pe kari dung kita man sibenaken ka adat Toba. Jadi bagem, pengarapen kami maka pesta enda banci erdalan metunggung, mehaga, enda me harapen kami, sisiapkenlah waktuta, kita nari nge i tanah perantauan enda, sikeleng-kelengen banci ndalanken adatta bage pe acara pemasu-masun enda. Bage pe i bas pemasu-masun, iarapken kami penampilen i bas Kam Moria, Kor Moria Runggun, di pondok kami, bage pe song leader, bage pe kor anak-anak kami Permata Runggun enda, ras PJJ sektor Indam Dua. Sebab kor banci nina empat ngenca. I bas gundari enda iputusken i bas sidang runggun empat si banci tampilken. Enda me ia empatna harapen kami. Bage pe kita Karo mergana, rande kami, terlebih kita si baba tanda-tandata senina, buya, maka metunggung kerjata, pake tanda-tanda kita, bage pe nande kami, kemberahen kami, Karo mergana, ertudung ka kam, maka metunggung. Tudung enggo banci cetak i ingan si Agus Tepu, Agita. Nah, enda ia harapen kami. Terlebih bage pe man kalimbubu kami, kemberahen kalimbubu kami, mami kami, turangku kami, maka metunggung kerja kam pe ertudung. Banci kari tempa tudung bas Agus Tepu adekta. Enda me ia harapen kami man kita kerina, ertoto kita man Tuhan, maka kerina acara pemasu-masun ras kerja adat enda banci erdalan alu mehuli, terpuji gelar Dibata. Enda me kuakap kata i bas kami ntah tambah. Enggo, tambah enda di kami. Nah, enda me kata i bas kami, i ja kekurangan kami, mindo maaf kami. Terlebih man kalimbubu kami, man kita kerina, man runggun gereja. Bujur ras mejuah-juah. Bujur man bandu kam keluarga Sitepu Karo mergana, enggo kam banci kundul ku inganndu. Ya, jadi rikutken momonta ndai, emkap wari enda pelaksanaan acara adat ras penguburen kekelengenta Nande Penti Beru Tarigan, e maka ca mulih kari kita bas gereja nari siaturken waktunta guna ras-ras kita ngikuti acara peradaten bage pe kekelengenta enda. Sibarem, selamat wari Minggu man banta kerinana, mulih kita alu mejuah-juah, salam sehat, mejuah-juah man banta kerinana.